yakomere shejeli imbaraga z'umusaraba Mami ndategereje gusigira icyo wambwiye ni kenshi nakubise umutima wanjye urakwizeye Mami ndategereje gusigira icyo wambwiye ni kenshi nakubise umutima wanjye urakwizeye Mami ndategereje gusigira icyo wambwiye ni kenshi nakubise umutima wanjye urakwizeye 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 umutima wanjye urakwizeye
Abi abarushe mwicare. Fate mikrofone tutere haleluya. Yes. Nimara. Usubire mbere ndirimwe. Tuzamure cyabara cyima. Bana Sauveur. Tuzamure. Mufate mikrofone. Tutere haleluya. Oh. Tuzamure kan. Ela la tambre de va. Tuzamure cyabara cyima. Hallelujah, hallelujah. Bana Sauveur. Amen. Hallelujah. Tuzamure kan. Amen. Tuzamure kan. Tuzamure ndirimwe. Hallelujah, hallelujah. Tuzamure cyabara cyima. Hallelujah. Tutere haleluya. Subisam. Hallelujah. Bora nós ntangare rimwe. Amen. Ngusabe pastor akadusubiremo. Hallelujah. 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 Thank you, Jehovah. Mwami Yesu. Amen. Yego. Atubabarire dusubiremo Ngaho mukuri. teburira amaho mwari mugeze. Amen. Izina ryawe rishimwe. Imbazo. Haleluya Yesu. Ai Imana
wowe izina ryawe tuguwe neza rihimbazwe muri Mana. iki gitondo Mana. Urakomeye Mana. Turanezerewe Abasa kugira nawe. imbaraga zawe Mana. Mukuzi we. Asante ko Nawagereranywa wadutekera. nawe Mana. Asante ko wabanye n'imitima Urarenga. yacu. Asante ko tudukiye mu nzu yawe Mana. Asante ko turiho ku bwawe Wela Mana. kandela va. Asante ko tudukirije Mana. Tima. Uri imbaraga zacu Mana. Ndimo. Uri imbaraga zacu Soko Mana. y'umunezero. Imitima yacu Kunezero w'abami. Ubwiza bwawe bugaragaje. Mwami w'amahoro we. Jehova. Mana Mana nyiribihe. ikomeye we. Tabara. Mana ishobora byose. Shigwe hejuru. Niryo zina ryawe Mana. Mazimiye. Iki gitondo turakwifuje. Hallelujah. Guhe muri imitima y'ubwoko bwawe. Iki gitondo turakwifuje Mana. Turi mu baje Imbaraga zawe kugutakira. zitugaragareho Mana. Turi mu baje Iki gitondo kukwinginga. turagukeneye Baba. Turi mu Gukora baje imirimo n'ibitangaza bagukeneye. bikomeye. Turi mu Tunashoboza baje umuntu bakwifuza. w'abadayimoni. Imyuka Turi mibi y'umwijima. n'imitima Turamaganya mu y'izindi izina shimo. rya Yesu. Wewe ni Mungu mkuu. Agahinda Wewe ni kenshi. muweza yote. Ko Hakuna dukeneye ko Mungu dutabarwa kama n'abantu. wewe. Hallelujah. Wewe ni Murengezi Baba wa wacu. majeshi. Iziringiro Wewe ni zacu. Mungu asiyeshindwa. Imana z'imitima. Oh, sifa ni Hallelujah. zako Baba wa milele. Imbaraga zawe Mana n'ubushobozi Mukuzi mwiza. biganze muri aya materaniro. Zacu. Shimwe Jehova. Ababonye uburyo bwo guterana Uri Jehova Rafa. buzura imbaraga zawe Uri Mana. Adonai. Abatabubonye Uri Imana ubagirire ikiza. neza. Uri Imana Ubasanga aho itabara. bari Mana. Uri Imana Ubasha ihembura. gukingura abana no gukingura. Ubugingo bwacu Kristo Ubasha bumurikire. kugirira neza abari ku Bumuri- misozi. Ubwiza bwawe butumurikire. Aba wafunyitse mu kiganza Ugaragare cyawe. kuko uri Imana igira imbaraga. Udutwikiriza ihema ryawe ry'urukundo. Eh, Udutwikiriza ihema ryawe ry'amaraso yawe y'igiciro. Ubwiza n'amahoro y'amaraso biganze ya- Mana. Ugirire neza abasore bacu b'abakobwa n'abahungu. Abamama n'abapapa bagirire neza Mana. Ubwiza bwawe butumurikire Mana. Y'amaso yawe Udushyireho rwabaye igitinyiro uruzi rwiza. gikomeye. Utwambike icyubahiro gikomeye. Amaraso yawe tubonekeho. Ndagushimiye Mana we. Asante ko tunesheje muri iki gitondo. Iki ni igitondo tubayemo tutazongera kubamo. Iki ni igitondo tubayemo tuzabazwa twagikoreyemo. Icyo kuzamurira amashimwe Ma. Ushimwe n'amahanga yose. Ndagushimiye kuri Imana nzima kandi uri Imana igira imbaraga. Ndagusabye nizeye Mwami Yesu. Abazimu baceceke mu izina rya Yesu. Abazimu bakongorana no guteza urusaku. Turabamaganya kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. Ducecekere munsi y'ibirenge byawe. Dutegere ubutumwa buvuye mu ijuru Mana. Ubashe gukiza imitima yacu Mana. Buri wese wazanye ingoma za mu mitima zibashe komogwa n'amaraso yawe Mana. Ubwiza bwawe Mana butumurikire. Ndagushimiye ko uzagomba gusenga ku bwoko bwawe. Asante Imana kaza mu mitima yacu. Abamarayika batamagire muri kino kibanza. Buri wese Mana yumvijwe iryongora rivuye mu ijuru. Asante kuko uzahumva. Gusabye amakemesho aduhere mutugira n'uvuga neza. Ni mu izina rya Yesu tubiseze Mwami Yesu. Amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Turashima Imana ko twaramutse. Imana ishimwe. Turabakiriye mwebwe mwese abo Imana yagiriye neza ikabaronsa umwanya wo guterana, abato n'abakuru, abakristo n'abungeri, abaririmbyi, mwese ngeri zitandukanye tubahaye akaze mu nzu y'Imana.